Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqduimaf cawq yawmuiq aqjox-aer pov nmr. Aqduimaf garkawv tiq ghaq lof dzawgeuf kar-euq. Aqmeq. Nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bof nae nuisar of luf laer dawrcawq puq ma de. Muiqdui dui arnan tiqnan Sanqpaq Miqyaer tserdov naeqlaf-awr nae, gaq-euq nyir deuq nae parya mawr joer nae, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe nae maqaer, garkawv tiqkawv-anr tafler-awr nae maqaer, cawq yawmuiq pov-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, tiq ghaq lof-aer ja sawr-euq mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Tiqpov-aq, nyiq dayaq jawr-a jeq arlawq. Aqnyaf dayaq nga taq laer ngeur nar-aq, mawrner tiq mawr taef-aer jawr-a jeq. Mawrner tiq mawr taef-aer jawr-eu khoer mawrner saef-awr nae, mawrlanni yawmuiq par taeqba-awr nae, yawmuiq par taeqba jaf-awr nae, aqyawf mawqcawq deuq, aqyawf bawgawq deuq, aqyawf mawqcawq yawghoer deuq, aqyawf-euq cif yaer deuq-anr bidzaq-eu laer, jaqbyawq byawq-eu laer taeqba maeq jeq arlawq. Yawmuiq paq-aer taeqba shuir-awr nae, muiq par taeqba jaf ghaq nar, aqyawf aqbur bae laer aernaeq-aq jeq aqda ghaq. Aqbur laer, arnyaf dayaq-euq mawrner jaflar-euq nga laer, arnyaf dayaq nae taeqba-euq mawrner jaflar-euq nga laer, aqdui paeya-euq mawqcawq bawgawq yawghoer deuq-eu bae jaqlar-awq laer kur gaq-aer-awq laer aernaeq-aer nae, aqyawf aqbur-anr khaer nae bi le maeq jeq arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf aqbur pu-anr cae irkeuv-awr nae aqjox gur-euq nga laer ngeur nar, ngaqda-euq nymr miqdzaq puiv nga laer, ngaqda-euq nymr miqdzaq puiv nga de laer, daemi caw naeqlar-awq. Ngaqda-euq nymr miqdzaq puiv nga daemi lar-awq laer gur nae ghoflar-euq jeq arlawq. Aqbur khoer bur nar, khoerngae povjawr-aq, aqyawf aqda-euq mawqcawq bawgawq yawghoer, aqyawf aqda nae-euq jawrnav-eu jiqbaq bidawr, biyaf bidawr, bidzaq kuir bidzaq daef-euq tsawrhaq deuq tiqghaq maqdov lar jeq arlawq. Aqyawf aqda-euq nymr puiv nga laer aer-euq baqdanae tiqghaq maqdov lar jeq arlawq. Ngaqda mawrner taeqba jaf mae laer mawrner shaqjir jaqlar-awq laer kur lawnmr-aq dovlar law maqsiq arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf pyaq-euq nymr miqdzaq puiv nga laer, aqyawf pyaq-euq nymr miqdzaq puiv gar daemi lar-eu tsawrhaq deuq aqjox ghae deuq dovlar-eu nga laer ngeur nar, aqyawf pyaq nae tiqjawr-iq hawq maqbi dzaq haw-euq tsawrhaq deuq, aqyawf pyaq nae cawq yawghoer laer maqnoeq-euq deuq arlawq. Aqyawf pyaq nae maqhaw nawr nya laer byaerdzae taq-euq aqyawf pyaq aqyuif aqnyir, yapir dawr yaq deuq, cirpaq dawr yaq deuq, yabar dawr yaq deuq arlawq. Ya aer lef nar arlawq, aqyawf pyaq nae ngaq-euq mawqcawq maqngeur laer, aqyuif aqnyir laer maqghoe laer sawr dzae taq-euq tsawrhaq deuq, nymr yawcaer-eu yaw-aer jawr-eu tsawrhaq deuq coedov laf maeq jeq arlawq. Nymr miqdzaq puiv-eu daemi lar-eu laer, aqnyaf dayaq-euq nymr miqdzaq puiv gar daemi lar-eu laer coedov laf maeq jeq arlawq. Khoerlof-aer coedov laf-awr nae, miqdzaq daemi-eu laer coedov laf ngae, miqdzaq maqpuiv-a jeq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf nyaf dayaq nae maqngeur nar, aqda ghaq nae ngaq mawqcawq yawghoer deuq bidzaq-ir laer, ngaq bawgawq yawghoer deuq bidzaq-ir laer laeqhmq taq-euq mawrner shaqjir mawrlan taeqba-euq khoer, aqyawf paeq nae mawqcawq maqngeur laer, aqyuif aqnyir maqngeur laer, aqyawf pyaq nae noeqteq taq-euq, aqyawf pyaq nae sawr dzae taq-euq khoerdeuq, mawrner shaqjir tiqdaev dzaq nae ghof-ir maeq jeq. Aqda ghaq aqbur bae heulof narhaq jeq, aqbur laer, arnyaf pyaq-euq mawqcawq yawghoer deuq maqlar ngaq lawr laer, yawqjawr nav-eu arnyaf pyaq yawkuir bidzaq nar lar-eu khoerdeuq, khoerdeuq maqlar ngaq lawr laer, arnyaf pyaq yaq saef-aer nae bidzaq nar lar-eu khoerdeuq, arnyaf pyaq cifmyaef saef-aer nae bidzaq nar lar-eu khoerdeuq, arnyaf pyaq yaciv saef-awr, haqgur saef-awr, aqnyoq saef-awr, mawrner saef-aer bidzaq nar yawqjawr nav lar-eu khoerdeuq maqlar ngaq lawr, aqghae irjir laf bur laer narhaq jeq, aqda ghaq. Khoerngae povjawr-aq, aqbur ghaq jov-aer khofnaeq nga. Aqda-or laer naeq-a jeq, arnyaf pyaq yaq-euq seqdaqnaq, arnyaf pyaq yaq nae, arnyaf dayaq nae nuima keuv-euq gar geur-eu ghaq heudeuq mae laer, heudeuq naeq-aer tiqdaev dzaq-awq laer, arnyaf pyaq nae nuima keuv-euq gar geur-eu ghaq heudeuq mae laer, heudeuq naeq-aer tiqdaev dzaq-awq laer aer nae, aqbur ghaq jov caf-aer-euq, nawr jov caf-aer lef bur laer aernaeq maeq jeq-a. Awr, ngar beu pu-anr cae ir-awr nae, ngaqda-euq nymr miqdzaq puiv nga laer, daemi lar-awq laer gur-ir maqeq laer aernaeq-a jeq aqbur ghaq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer cawq yawmuiq aqjox pov nmr. Aqdui yawkuir bidzaq ngae nar, aqdui dawqpae lar maeq tsawrhaq yaq yawmyaq ghaq-a lawq. Aerkhawf, nymr miqdzaq puiv nga jer laer aer ngaejawr-aq, maqdae mi lar mawf-a tiq ghaq. Aerkeuv mawf-aq gaq-eu nyir deuq-or, yawqha yawkuir bidzaq nae dzaqlar-eu tsawrhaq deuq, Yawqha-euq yawqjanr shaqzanq keuvle ngae, maqcaw pi naeqlaf, maqcaw baf naeqlaf mawf-a lawq. Teumirnae iqnan garkawv kawv tafler-awr nae, Jarlif-anr tiq ghaq lof gui kar-euq. Aqduimaf yawqha-euq haqshar noeq kar-euq, yawqha-euq mawqcawq yawghoer aqgeu deuq nya laer lawq. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq, Yorhaq yawhuiq 15 yawzaq 11 nae 15-anr aqduimaf dzawgeuf ma lawq. Yorhaq yawhuiq 15 yawzaq 11 nae 15 lafkhoer heulof-aer boftaq, aqjox boftaq nga. Nawmaf laqkhaq caerlar paq ghae dawqdeuq ngar nawmaf-anr aernaeq nya laer aer-eu mae lawq. Ngaq-euq zanrdawq khofdawq-aq, ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf ghaq taq-euq Miqyaer-euq zaq tiq ghaq ma lor. Nawr Yeqsur Kali nae gaq-euq gar za-euq tiq ghaq ma lor. Manq dawq nae aernar, သခင်ယေရှုရဲ့ အချစ်ခံရသောသူ ဖြစ်ပါသလား. Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr gaqnaeq laf ghaq mae lor. Nawq-anr Sanqpaq Yeqsur nae gaqnaeq laf ghaq-eu nar, aqduimaf tiq ghaq tirghaq gaq kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq zanrdawq khofdawq mae. Zanrdawq khofdawq yawoer maqngeur-a. Zanrdawq khofdawq yawshuif Sanqpaq Yeqsur Kali nae biftaq-euq. Lafov jawrpar boftaq nga, yawzaq 13-anr, yawqha-euq manq dawq nae manq Jarlif nae ghoe nae ngaeq ma de. Aqkaq Jarlif-anr jawr boftaq-euq ngar maqgui nya de. Yawqha-euq cawq-euq gharduq, yawqha-euq cawq-euq danyar shirdan-eu taf-aer poeq-eu ghoer gaq jeq maqjav laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Aqmeq. Yawqha-euq cawq-euq danyar shirdan-eu taf-aer poeq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq maqjav laer Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. ကိုယ်အဆွေတို့အဖို့ အလို့ငှာ ကိုယ်အသက်ကို စွန့်ခြင်းမေတ္တာထက် သာ၍ မြတ်သောမေတ္တာသည် အဘယ်သူ၌မျှ မရှိ။ Yawqha-euq cawq nymr miqdzaq puiv nga jer, yawqha-euq cawq nymr-aer shaqzanq taeq le nga jer laer aerngae, ngaeqghae naeq-eu, cawba naeq-eu, shirgar maqguv ni cawba naeq-eu, shaqlar gar maqguv ni ngaeqghae naeq-eu, heu taf-aer poeq-eu ghoer-eu gaq maqjav laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae. Heulof-aer ghae nar jeq Sanqpaq Yeqsur aer-eu, laqkhaq caerlar duidui paq ghae dawq ngar nawmaf-anr aernaeq nya jeq, ngar nawmaf-anr gaq lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq jeq. Yawqha-euq cawq-euq danzar shirdan peuq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq taf-aer poeq-eu ghoer-eu gaq-eu mirtsaq khoertav maqjav laer aertaq, tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer maqjav laer aertaq, heudeuq nawmaf mrnya-euq nar, nawmaf ngaq-euq cawq ma laer aer-eu mae lawq. Aqmeq. Haleluya. Sanqpaq Yeqsur Kali nar, aqdui-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae biflaf-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awr nae tiq ghaq tirghaq gaqnya-euq nar, aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur cawq laer kur naeqlaf-euq mae. Cawq laer sawr naeqlaf-euq mae. Tawrmar-iq aqdui gharduq muiqdui dui-eu cawq-aq Sanqpaq Yeqsur ma lawq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav siq-aq jir paw ghae cawq yawmuiq lof mae. Uqshoe aerkeuv ghae lof-aer, yawqha-euq cawq yawghoer ma laer aqgar nae siqlar-eu nga. Yawqha-euq mawqcawq, yawqha-euq bawgawq kanr, shaqzanq taeqlar ngae cawba naeq-eu, cawpi naeq-eu, ghaenya artiv nae cawba naeq-eu, ghaenya artiv nae janrnaeq-eu, heu-aq muiqdui dui-eu cawq tiq pyeuf nga laer mawrlar nya lawq. Aqda ghaq navmaqtser aqbur-aq yasiq cawqganr anr-eu mae lawq. Aqda ghaq nar ngaq mawqcawq yawghoer-aq khoerdeuq ma laer noeqtaq. Aerkhawf yawpyaq nymr puiv nga laer gurgaq-aer nae miqdzaq maqdae mirlar baqdanae aqbur ghaq jawr siqnya-eu nga. Haeq heugar ngaqda nae-euq mawqcawq yawghoer ma laer maqsawr-euq, ngaqda nae aqyuif nyir maqngeur laer sawr dzae-euq heudeuq nga. Arnyaf pyaq-euq seqtaqnaq nae-aer, arnyaf pyaq nae nuima keuv naeq-aer geur ghaq laer, arnyaf pyaq-euq cawq yawmuiq-aq heudeuq nga da-or laer aernaeq mae lawq. Aqbur ghaq arnavni muiq-eu, arnavni bym-eu, arnavni ganr-eu aqbur tiq ghaq maqsiq mya laer ngaq-anr noeq nya lawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghae aqduimaf-anr zanrdawq khofdawq biftaq. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, nawmaf tiq ghaq gharduq tiq ghaq shirdan peuq-eu ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu teu taf-aer huiq-eu mirtsaq khoertav tsawrhaq tiq ghaq lafkhoer ghoer-eu gaq jeq maqpar anr mae laer Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae lawq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur aerdawq gaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf cawq laer sawr ma laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nga, ngar nawmaf-anr aqkar nar cawq laer kur ma jer, yaqkhav laer maqkur jer, yaqkhav laer maqsawr jer, cawq laer sawr ma jer. Heulof-aer ngaq-euq aerdawq gaqler-euq tsawrhaq deuq-anr ngar cawq laer sawr ma jer, yaqkhav laer maqsawr jer. Aqjeq mirnae nga, yaqkhav nar yawsanr ghaq jeq mr-eu maqsiq nya jir-a jer. Aerkhawf cawq nar, cawq yawghoer nar siqnya jir-a jer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur garkawv heu yawzaq 15 bae boftaq-euq mae. Yawzaq 15 bae bofkeuv taq-euq mae, arlawq. Jarlif yawoer lafkhoer ghae Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq cawq le laer sawr taq-euq tiq ghaq jawr-a. Khoer aqsurghaq nyir deuq, Jarlif-anr gui mawr haw maqlor. Maqgui mawr haw-euq nar ngaq nae tiq ghaq lof gui kar-euq. Irsaqyar yawhuiq 41-anr tiq ghaq lof gui ma. Irsaqyar yawhuiq 41 yawzaq 8 hawr 9-anr aqduimaf haw ma, arlawq. Aqjox boftaq nga, ngaq-euq zaqkhav Irsaqleqlav jeq, ngaq nae tserdov-euq Yaqkov, ngaq-euq cawq pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq aqli, ngaq-anr mirtsaq lini aqyawfmaf aqlaf-anr ngar nyaeftaeq-aer nae kurghae-eu ghaq ma laer heulof boftaq mae, arlawq. ငါလက်ဆွဲ၍ ခေါ်သောသူ, arlawq, heulof boftaq-euq mae, arlawq. သင်သည် ငါ့ကျွန်ဖြစ်၏ဟူ၍၎င်း၊ သင့်ကို ငါရွေးနှုတ် ရွေးချယ်ပြီ၊ သင့်ကို မပစ်မပယ်ဟူ၍ ကတိကို ခံရသောသူ heulof boftaq-euq mae, arlawq. Yawzaq 8 hawr 9-anr, Irsaqyar yawhuiq 41 yawzaq 8 hawr 9-anr aqjox boftaq nga, arlawq. Aqduimaf ma-euq gar gui baqdanae aqduimaf kaq-eu irnmq nae sharnoeq nar tiqpov navmaqghof shawr lar, arlawq. Ngaq-euq zaqkhav pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq jeq, ngaq nae tserdov-euq Yaqkov jeq, ngaq-euq cawq pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq laer taq-euq mae, arlawq. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf jir Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf ghaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq zanrdawq khofdawq ya-awr nae tiq ghaq tirghaq gaqnya-eu ngeur nar, Aqbyaqhaq-euq oeqpaq oeqma pyeuf-eu uqtaf, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr cawq laer sawr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf mirtsaq khoertav cawq yawmuiq aqjox pov nmr. Siqsaeq jir paw aer lef nar, yawqha-euq yawqjir-anr shaqyanq taeq le ngae, cawba cawpi naeq-eu, yawqha-euq yawqjir-anr shaqyanq ciqtawq ciqtuv lar ngae, nuima tiqkawv lawr gur-anr nae cawba cawpi cawtov naeq-eu tsawrhaq deuq-anr, yawqha-euq mawqcawq laer sawr nya nga laer mawrlar nya, arlawq. Garkawv kawv tafler nae, arlawq. Teumirnae, uqshoe nyiq dayaq nae janr-euq garkawv-aq, mirtsaq khoertav yawqha-euq mawqcawq yawghoer aqgeu deuq nga laer povduq-eu gharduq janr-euq gar dur mae, arlawq. Aerkhawf nymq-mr siqsaeq jir paw cawq yawmuiq lof-eu lof-aer, saflar paw pyanq-anr jir cawq yawmuiq lof mae. Aqdui-euq gharduq muiqdui dui-eu cawq-aq, Sanqpaq Yeqsur ma. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-euq cawq yawmuiq ma laer car sanqbof jir tiqbyan jav mae. Yeqsur aqdui-euq cawq yawmuiq laer, arlawq, iqbax yawq pirdzae mae laer, aqdui nae mrlaeq-euq, aqdui nae sharlaeq-euq, aqdui nae noeqlaeq-euq, aqdui nae ngaeqlaeq-euq, tmrlaeq-euq, iqbax dawqtawvluf aqdui nae Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-aer mrlaeq sharlaeq-euq iqbax uqduq janrlar hawr nae aqkuir kuirnoer maeqdzaq-anr keuvni iqbax tiqbyan ni maqnar nar pyaev narlaev taq-euq lof-aer iqbax-anr-eu tsawrhaq-euq iqbax Sanqpaq Yeqsur nae pidzae naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr, aqdui-euq yawqjir-anr shaqyanq keuvle ngae cawpi naeqlaf-eu khoerghaq muiqdui dui-eu aqdui-euq cawq pyeuf mae. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui siqbur lanma-anr ya ir paq-aer ghae gar, aqdui-euq daefzir lafkhoer shaqyanq ciqtanq ler-euq gar, aqdui yawmuiq jeq mr-awr nae maqmr shawr nya-eu gar, aqdui aqjeq laer lawrkhawf maqlawr shawr nya-eu gar, mirtsaq khoertav siqyaeq jir pi-awr nae yale-awr nae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur nae pidzae naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Tawrmar-iq aqduimaf nyiq kawv sharnoeq kar-euq tiq, siqyaeq jir paw pyawq-anr cawq yawmuiq aqjox pov nmr. Nyiq, saflar paw pyawq-anr cawq yawmuiq aqjox pov nmr. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr nae sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.